Nadie sabía qué había pasado. Solo se sabía que, en la tarde más calurosa del verano, el niño de 9 años había salido a buscar su perro, y nunca había vuelto. No dejó rastro. No gritó. No lloró. Solo desapareció, como si la tierra lo hubiera tragado con su propia suavidad. Y desde entonces, la iglesia dejó de sonar. Las campanas, que antes llamaban a la oración con alegría, ahora colgaban inmóviles, cubiertas de musgo y polvo. Las velas, que solían arder hasta la madrugada, se apagaron una por una. Los viejos dejaron de rezar en voz alta. Los jóvenes, de mirada baja, caminaban como sombras. Y en el extremo del pueblo, bajo el viejo mezquite, el único que aún hablaba era un perro. Mateo lo llevaba cada noche. No era un ritual. No era una costumbre. Era una herida que no cerraba. ¿Por qué sigues viniendo, viejo?, le preguntó una mujer una vez, mientras lo veía sentado en la tierra, con las manos apoyadas en las rodillas, los ojos fijos en el árbol. Mateo no respondió. Solo sacó de su bolsillo un pequeño crucifijo de madera, tallado con dedos temblorosos, y lo colgó en una rama baja. Porque él lo puso allí, dijo, por fin, con una voz que parecía salir del fondo de un pozo. El día que se fue, me dijo, tío Mateo, si no te acuerdas de mí, que el árbol lo haga. La mujer se quedó callada. No volvió a preguntar. Esa noche, el viento era más fuerte. Las hojas del mezquite se agitaban como dedos que intentaban recordar. Mateo llegó con Tobías, el pastor alemán, ya gris en el hocico, con las patas cansadas, pero los ojos aún ardían. Vamos, amigo, susurró Mateo, sentándose en la misma piedra de siempre. Hoy no traigo pan. Solo te traje a ti. Tobías no ladró. No movió la cola. Solo se acercó al árbol, olfateó la base del tronco, luego subió lentamente, como si oliera algo que nadie más podía ver. Y entonces ladró. No fue un ladrido de alerta. No fue de miedo. Fue un lamento. Profundo. Largo. Como si su alma estuviera gritando por algo que no podía nombrar. Mateo se levantó de un salto. ¿Qué pasa, Tobías? ¿Qué ves? El perro no se movió. Solo siguió ladrando, hacia arriba, hacia la rama más alta, donde la sombra se hacía más densa. Mateo subió, con las manos temblando, con el corazón golpeando como un tambor en su pecho. Allí, entre las hojas, colgaba algo. Una toalla. Antigua. Desgastada. Amarilla por el tiempo. Y estaba atada con una cinta. Azul. La misma cinta que Lucas usaba en sus zapatos. La misma que Mateo le había comprado en el mercado de Hermosillo, un año antes de que desapareciera. No, susurró, con la garganta seca, como si el aire mismo lo hubiera abandonado. Bajó la toalla con cuidado, como si temiera que se deshiciera en sus manos. Tobías se sentó a sus pies. Callado. Y entonces, en el interior de la toalla, encontró un cuaderno. Pequeño. Con tapas de cartón. Y una foto. Una foto de Lucas. Sonriendo. Con una flor en la mano. Y en la parte de atrás, escrito con letra infantil, como si fuera un secreto que solo Dios podía escuchar, si estás leyendo esto, entonces Dios aún me escucha. No me perdí. Solo, me llamaron. Mateo cayó de rodillas. No lloró. No gritó. Solo apretó el cuaderno contra su pecho, como si así pudiera detener el tiempo. Y en ese momento, el viento se detuvo. Como si el mundo entero, por primera vez en 3 años, hubiera dejado de respirar. Y entonces, desde lo alto del árbol, una voz, suave, dulce, como la de un niño que canta antes de dormir, empezó a cantar. Un himno antiguo. Aunque pase por el valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Mateo alzó la cabeza. No había nadie. Pero el viento volvió a mover las hojas. Y en el aire, como si fuera un susurro del cielo, la voz dijo, tío Mateo, no me olvides. Y por primera vez en 3 años. Mateo lloró.
no por la pérdida, sino por la certeza. Tobías no ladró. No se movió. Solo miraba hacia arriba, con los ojos brillantes, como si estuviera viendo algo que nadie más podía ver. Algo que no era sombra. No era viento. Era presencia. Lucas, susurró Mateo, la voz rota, como un hilo que se deshace. ¿Eras tú? Ninguna respuesta. Solo el crujido seco de una hoja cayendo. La cinta azul, aún atada al cuaderno, brillaba con una extraña suavidad, como si la luna, por primera vez en años, hubiera decidido prestarle atención. Con manos que temblaban más que las ramas del mezquite, Mateo abrió la primera página. Querido tío Mateo, si estás leyendo esto, es porque Dios me dijo que lo dejaras aquí. No tengo miedo. No estoy solo. Pero tú sí tienes miedo. Lo sé. Lo siento cada noche cuando vienes a sentarte bajo este árbol. Tienes miedo de que yo haya sido olvidado. De que nadie recuerde mi risa. De que Dios se haya cansado de mí. Mateo tragó saliva. El aire se volvió pesado. Como si cada palabra fuera un clavo en su alma. Pero él no se cansó. Me encontró cuando ya no sabía cómo caminar. Me dio agua cuando mi garganta ardía. Me abrazó cuando el frío me hacía temblar. Y me dijo que tú también lo necesitabas. Una lágrima cayó sobre la página. No se secó. Se hundió, como si el papel la absorbiera para guardarla. ¿Qué quieres que haga?, preguntó Mateo, sin saber si alguien lo escuchaba. El viento respondió. Una hoja se desprendió de la rama más alta. No cayó. Flotó. Lentamente. Como una pluma. Y aterrizó justo en su rodilla. Mateo la tomó. Era verde. Viva. Pero no era de ese árbol. Nunca había visto una hoja así en San Isidro. La llevó a su nariz. Olor a tierra mojada. A hierba. Recién cortada. A algo limpio. Algo puro. Y entonces, en la parte trasera, escrita con una letra más pequeña, casi escondida, como si el niño no quisiera que lo descubrieran demasiado pronto: no busques mi cuerpo, tío. Busca tu corazón. Mateo se levantó de un salto. El cuaderno cayó al suelo. Tobías lo olfateó, pero no lo tocó. Solo se sentó, con la cabeza inclinada, como si estuviera esperando. ¿Qué significa eso?, murmuró Mateo, mirando alrededor, como si el árbol, las rocas, el cielo, pudieran responderle. Nadie respondió. Pero entonces, una voz. No de niño. No de hombre. De una mujer. Antigua. Suave. Él no se fue, Mateo, dijo la voz, tan cerca que él sintió el aliento en su oreja. Él se quedó. Mateo dio un giro brusco. Nadie estaba allí. Solo la sombra de la luna, proyectada sobre la tierra. Y en esa sombra, una forma. Pequeña. Delgada. Un niño. Con los zapatos azules. Con la camisa blanca. Con los ojos llenos de paz. No sonreía. No lloraba. Solo lo miraba. Con amor. Con tristeza. Con una pregunta silenciosa. ¿Me perdonas? Mateo cayó de rodillas otra vez. Yo no oré por ti, sollozó. No creí que aún estuvieras vivo. Pensé que Dios te había dejado. La sombra no se movió. Pero la hoja en su mano se iluminó. Con una luz suave. Como una vela encendida en la oscuridad. Y entonces, desde lo más profundo del bosque, lejos de la iglesia, lejos del pueblo, lejos de todo, se escuchó una campana. Una sola. Tímida. Como si hubiera estado dormida, y ahora, por primera vez en 3 años, estuviera despertando. Mateo se levantó. Miró hacia el cielo. ¿Era tú?, preguntó, con la voz rota, pero con algo nuevo en ella.
No era desesperación. No era miedo. Era esperanza. La hoja cayó de sus dedos. Y cuando tocó el suelo, creció. Una pequeña planta verde, con una flor blanca, nació allí mismo. Mateo no gritó. No corrió. Solo se arrodilló de nuevo. Y puso la mano sobre la tierra. Si estás aquí, dijo, con un susurro que el viento llevó hasta el cielo, entonces, te espero. Y por primera vez en 3 años, Mateo no se fue. Se quedó. Bajo el árbol. Con Tobías se acercó lentamente. No olfateó. No ladró. Solo se sentó junto a la planta, con la cabeza baja, como si también estuviera rezando. ¿Y entonces, tú también lo viste?, preguntó Mateo, sin levantar la mirada. El perro no respondió. Pero su cola, que no había movido en años, se agitó. Una vez. Sola. Débil. Como un suspiro. Mateo sintió que el aire se volvía más denso. Como si el cielo se inclinara para escuchar. Alguien caminaba. No era el viento. No era el eco. Era pasos. Lentos. Vacilantes. Como los de una persona que no está segura de si tiene derecho a estar allí. Mateo se giró. Allí, entre las sombras de los arbustos, estaba ella. La abuela Rosa. La mujer que no hablaba desde que Lucas se fue. La que ya no cocinaba. No cantaba. No miraba a los ojos a nadie. Solo caminaba. Con un pañuelo en la cabeza. Con los pies descalzos. Con las manos temblando. Y en ellas, una flor. Blanca. Igual que la que acababa de nacer. Mateo se puso de pie de inmediato. Rosa, dijo, con la voz rota. ¿Cómo llegaste hasta aquí? Ella no respondió. Solo avanzó un paso. Luego otro. Y cuando estuvo frente a él, levantó la mano. No le ofreció la flor. La dejó caer. Sobre la tierra. Junto a la otra. Y entonces. Una voz. Débil. Como el viento entre las hojas secas. Él, me dijo que vendrías, susurró. Mateo sintió que el suelo se abría bajo sus pies. ¿Quién? ¿Quién te dijo eso? Rosa cerró los ojos. Y por primera vez en 3 años, lloró. No con gritos. No con desesperación. Con un llanto silencioso. De esos que nacen del alma. Cuando se fue, dijo, con la voz quebrada por el tiempo, yo no lo abracé. No le dije que lo amaba. Le dije, no juegues tan lejos, Lucas. Ya no hay nadie que te busque. Su respiración se hizo más corta. Y él me miró, y me dijo, abuela, si tú no me crees, ¿cómo va a creer Dios? Mateo sintió un golpe en el pecho. Como si alguien le hubiera clavado un puñal de cristal. Yo no supe qué responder. Rosa abrió los ojos. Y por primera vez, sus ojos no estaban vacíos. Estaban llenos. De dolor. De amor. De una luz que nadie creía que aún existiera. Hoy, continuó, con un hilo de voz, soñé con él. Mateo no respiró. Estaba bajo este árbol. Como ahora. Y me dijo, abuela, si alguna vez vuelves a ver a Mateo, dile que no me perdonó, porque yo no lo dejé. Él me dejó a mí. Mateo se derrumbó. No por culpa. Por verdad. Yo no lo busqué, sollozó. Pensé que si no lo buscaba, no tendría que aceptar que se fue. Que si no lo encontraba, tal vez aún estaba aquí. Rosa se acercó. Y puso su mano sobre la de Mateo. La primera vez que alguien la tocaba en años. Él no se fue, Mateo, dijo. Solo, cambió de casa. Una brisa suave pasó entre los árboles. Y entonces, la flor blanca que había nacido bajo la mano de Mateo, se iluminó.
Y la que Rosa había dejado. También. 2 luces. Juntas. Como 2 almas que se reconocían. Y en ese momento, desde lo más alto del mezquite, algo cayó. No una hoja. No una rama. Un objeto pequeño. Casi invisible. Mateo lo recogió. Era un pequeño reloj de arena. De cristal. Con arena dorada. Y en la base, grabado con letras finas, el tiempo no se pierde. Se transforma. Tobías ladró. No de alerta. No de miedo. De reconocimiento. Como si supiera. Como si siempre lo supiera. Mateo miró el reloj. La arena aún caía. Lentamente. Pero caía. Y entonces, en la arena, entre los granos dorados, parecía haber algo más. Figuras. Pequeñas. Como siluetas. De un niño. De un viejo. De una mujer. Y una luz. Que los abrazaba. Mateo no habló. No necesitaba hacerlo. Porque ahora entendía. Lucas no había desaparecido. Se había convertido en un recordatorio. En una señal. En una flor que crecía donde nadie creía que pudiera. Y la campana. La campana volvió a sonar. Esta vez, más cerca. Tan cerca que Mateo sintió el eco en los huesos. Rosa se giró. Miró hacia el pueblo. Y por primera vez en 3 años, sonrió. No con los labios. Con los ojos. Con el alma. Él nos está llamando, dijo, en un susurro que el viento llevó hasta el cielo. Mateo miró el reloj. La arena seguía cayendo. Y en el último grano, una palabra. Clara. Imposible de ignorar. Ven. Y entonces, sin decir nada, sin mirar atrás, Mateo tomó la mano de Rosa. Y juntos, con Tobías a sus pies, caminaron hacia la iglesia. No para rezar. No para llorar. Para escuchar. Porque ahora, la voz ya no venía del cielo. Las puertas de madera, cuarteadas por el sol y el tiempo, habían sido clavadas desde adentro. Nadie las había forzado. Nadie lo había intentado. Porque, ¿qué sentido tenía abrir una casa de Dios si ya no se creía que Él estaba dentro? Mateo detuvo el paso. Rosa lo miró. No dijo nada. Solo apretó su mano con más fuerza. Tobías se sentó frente a la puerta. No ladró. Solo miró hacia arriba. Como si estuviera esperando. ¿Crees que aún está ahí?, preguntó Mateo, sin mirarla. No lo sé, respondió Rosa, con una voz que parecía salir de un sueño antiguo. Pero sé que él sí. Mateo se acercó. Con las manos temblorosas, levantó el enorme clavo que sostenía la puerta. Era de hierro oxidado, grueso como un dedo. Lo desprendió con un crujido seco, como si el mismo madero suspirara. La puerta se abrió. No con un estallido. No con un estruendo. Con un suspiro. Un suspiro largo. Como si algo que había estado contenido por mucho tiempo, finalmente pudiera respirar. El interior estaba cubierto de polvo. De telarañas. De silencio. Las bancas estaban volteadas. Los candelabros, rotos. La cruz sobre el altar, inclinada, como si alguien la hubiera empujado con tristeza. Y en el suelo había huellas. Pequeñas. De pies descalzos. De niños. Y no eran nuevas. No eran viejas. Eran eternas. Rosa avanzó. Con los ojos cerrados. Como si recordara cada paso. Aquí, dijo, deteniéndose frente al púlpito, él solía subir para cantar. Mateo no dijo nada. Pero sus ojos se llenaron. Porque allí, sobre el borde del púlpito, había algo. Una mancha. No de polvo. No de moho. Era una marca redonda.
clara. Como si alguien hubiera apoyado la frente allí, y rezado. Rosa se acercó. Y puso su mano sobre la mancha. Él decía que Dios escucha mejor cuando uno se acerca, hasta tocarlo. Una ráfaga de viento entró por la ventana rota. Y entonces, la música comenzó. No de un instrumento. No de una grabación. De una voz. Suave. Infantil. Cantando el himno que Lucas solía entonar antes de dormir. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Mateo se volvió. No había nadie. Pero la voz era más fuerte. Más clara. Como si estuviera dentro de la pared. Dentro del piso. Dentro de su pecho. ¿Lo oyes?, susurró Rosa, con los ojos cerrados, las lágrimas rodando en silencio. Sí, respondió Mateo, con la garganta apretada. Lo oigo. La voz se detuvo. Un segundo. 2. Y luego. Una nueva palabra. No cantada. Susurrada. Como si el niño se hubiera acercado hasta su oído. Tío, no te arrepientas. Solo, recuérdame. Mateo cayó de rodillas. No por culpa. Por amor. Por la certeza de que no estaba solo. Que nunca lo había estado. Rosa se sentó junto a él. Y entonces, en el suelo, entre el polvo, algo brilló. Una pequeña hoja de papel. Doblada en forma de cruz. Mateo la tomó. La abrió con cuidado. Era el himno. Escrito a mano. Por Lucas. Con letras que temblaban. Como si las hubiera trazado con las manos frías de la noche. Y debajo, una frase escrita con tinta azul, como si fuera un secreto que solo Dios podía entender. Cuando el silencio sea demasiado grande, canta. Yo te escucharé. Mateo levantó la vista. Miró hacia el altar. Hacia la cruz caída. Y sin pensarlo, se puso de pie. Con las manos temblorosas. La levantó. La volvió a colocar. Recta. Firme. Como si estuviera poniendo de nuevo el mundo en su lugar. Rosa lo miró. Y entonces cantó. No con fuerza. No con voz de anciana. Con una voz que parecía haber estado dormida, y ahora, por primera vez en años, despertaba. Aunque ande en valle de sombra de muerte, Mateo la acompañó. Con una voz que no reconocía. Rota. Pura. Llena de años de silencio. Y entonces. La luz. La luz entró. No por las ventanas. No por la puerta. Sino por el techo. Una sola raya de luna, como un dedo de Dios, se deslizó entre las tablas rotas, y cayó directamente sobre la cruz. La cruz brilló. No con oro. No con piedras. Con paz. Con una luz que no era del mundo. Y en ese instante, Tobías se levantó. Miró hacia la puerta. Y ladró. No de miedo. No de alerta. De reconocimiento. Mateo se volvió. Y allí, en el umbral, estaba él. No como un niño. No como un fantasma. Como una luz. Pequeña. Suave. Con los zapatos azules. Con la camisa blanca. Con los ojos llenos de una sonrisa que no necesitaba labios. No habló. No se acercó. Solo miró. Y entonces, la hoja de papel que Mateo tenía en la mano se iluminó. Y las palabras de Lucas se movieron. Como si estuvieran vivas. No te arrepientas. Solo, recuérdame. Y debajo, una nueva línea apareció. Como si alguien la estuviera escribiendo en ese mismo momento. Ya lo hice. Mateo cayó de rodillas. No por dolor. Por gratitud. Porque entendió. No había perdido a Lucas.
lo había encontrado. No en el cielo. No en la tierra. En el corazón. Y la campana. La campana volvió a sonar. Esta vez. No desde lejos. Desde dentro de la iglesia. Desde el altar. Desde la cruz. Desde la luz. Y la voz, ahora clara, como un himno que nunca se había callado, cantó una última palabra. Estoy aquí. Y por primera vez en 3 años, la iglesia respiró. Viva. Como si la misma presencia que había cantado bajo el mezquite ahora habitara las paredes de la iglesia. Mateo no se movió. Rosa tampoco. Solo respiraban. Juntos. Como si el aire entre ellos hubiera dejado de ser aire, y se hubiera convertido en oración. Tobías se acercó a la puerta. No ladró. No se sentó. Solo miró hacia el exterior. Con los ojos muy abiertos. Como si estuviera viendo algo que nadie más podía ver. Y entonces, una sombra se movió. Allí, en el umbral. No era una persona. No era un animal. Era una forma. Pequeña. Transparente. Como el humo de un sueño. Y dentro de esa forma, una mano. Una pequeña mano infantil. Extendida. Como si estuviera ofreciendo algo. Mateo se levantó lentamente. Sus pies crujieron sobre el polvo. Cada paso era un eco en el silencio. Rosa lo siguió. Sin decir nada. Solo con las manos entrelazadas, como si temiera que si las soltaba, todo se desvanecería. ¿Qué quieres? Preguntó Mateo, con voz quebrada, como si temiera que el sonido rompiera el hechizo. La sombra no respondió. Pero la mano se movió. Lentamente. Como si estuviera dibujando algo en el aire. Una línea. Otra. Y luego, una cruz. Pequeña. Hecha de luz. Y cuando la cruz quedó completa, una voz. No de niño. No de adulto. De algo más antiguo. Más puro. No soy el que se fue. Soy el que nunca se fue. Mateo sintió que su pecho se abría. Como si una puerta que había estado sellada con llave, se hubiera abierto de golpe. Entonces, ¿estás aquí? Susurró. ¿Desde el principio? La sombra asintió. No con la cabeza. Con la luz. La luz se intensificó. Y entonces, una imagen apareció. No en el aire. Dentro de sus mentes. Lucas. No como lo recordaban. No como el niño que se perdió. Sino como él era, en el momento en que lo encontró. En la oscuridad. Solo. Con las rodillas en la tierra. Con las manos juntas. Con los ojos cerrados. Y una voz, la suya propia, susurrando, Dios, si me oyes, no me dejes solo. No me dejes, solo en la oscuridad. Y entonces, una mano. No visible. Pero real. Se posó sobre su hombro. No con fuerza. Con ternura. Como un padre que acaricia la cabeza de su hijo tras una larga noche de llanto. Y Lucas lloró. No de miedo. De alivio. De saber que alguien lo había escuchado. La imagen se desvaneció. La sombra se hizo más tenue. Pero la mano siguió allí. Extendida. Esperando. Mateo se arrodilló. Y puso su mano sobre la sombra. No la tocó. No la atrapó. Solo la sostuvo. Como si con eso pudiera decirle, te tengo. Rosa se acercó. Y puso su mano encima de la de Mateo. Y entonces, la luz se expandió. No como un destello. Como un abrazo. Y en ese abrazo, todos los que habían perdido, todos los que habían callado, todos los que habían dejado de creer, los vieron. En la iglesia. En las sombras. En los rincones.
en las ventanas rotas, en los bancos polvorientos. Había más. Muchos más. Niños. Ancianos. Madres. Padres. Con las manos extendidas. Con los ojos llenos de lágrimas. No de tristeza. De reconocimiento. De paz. Y todos decían lo mismo. Gracias por no haberme olvidado. Mateo sintió que su corazón se deshacía. No de dolor. De amor. De una verdad tan grande que no cabía en palabras. Rosa se inclinó. Y besó el suelo. Donde la mano de Lucas había estado. Perdóname, susurró. Perdóname por no creer. Y la luz se iluminó aún más. Y entonces, una voz, suave como el viento entre las hojas, llegó desde todas partes a la vez. Yo no te juzgo, Rosa. Yo te amé, cuando tú no te amabas a ti misma. Mateo levantó la vista. Y vio. En la pared del altar, una nueva cruz. No de madera. No de metal. De luz. Y dentro de ella, una flor. Blanca. Igual que la que había nacido bajo el mezquite. Igual que la que había nacido junto a la iglesia. Y en el centro de la flor, una palabra. Escrita con pétalos. Vuelve. Mateo se levantó. Miró a Rosa. Ella lo miró. Y por primera vez en años, sonrió. No con los labios. Con el alma. ¿Qué hacemos ahora?, preguntó ella, con la voz limpia, como si el llanto hubiera lavado todo lo viejo. Mateo miró la cruz de luz. Miró la flor. Miró a Tobías, que ahora tenía la cola levantada, como si estuviera celebrando. Y luego, miró hacia la puerta. Donde la sombra ya no estaba. Pero donde la luz, aún brillaba. Ahora, dijo, con una voz que no era la suya, sino la de todos los que habían perdido y aún creían, vamos a cantar. Y entonces, Mateo tomó la mano de Rosa. Y juntos, con los pies descalzos sobre el polvo, con Tobías a sus pies, con la cruz de luz brillando sobre ellos, comenzaron a cantar. No con fuerza. No con perfección. Con todo lo que tenían. Con el dolor. Con la esperanza. Con el amor que nunca se fue. Y mientras cantaban, las puertas de la iglesia se abrieron. No por el viento. No por alguien que empujara. Sino por la luz. Y afuera, el pueblo entero. Estaba allí. Silencioso. Aterrado. Asombrado. Mirando. Y en sus rostros, no había miedo. No había duda. Solo, una pregunta. Que no necesitaba palabras. Porque ya lo sabían. El niño que se perdió, no había desaparecido. Solo había ido más allá del silencio. Y ahora, estaba llamando. No para que lo buscaran. Para que lo recordaran. Y mientras la canción subía, como un río de luz, hacia el cielo, la flor en la cruz, se abrió. Y de sus pétalos, cayó una sola semilla. Que aterrizó en el suelo. Y allí, donde nadie creía que algo pudiera crecer. Mateo la vio. Rosa la vio. Tobías la olfateó, pero no la tocó. Y afuera, en el umbral de la iglesia, el pueblo entero se quedó inmóvil. Nadie entró. Nadie habló. Solo miraban. Como si el aire mismo hubiera dejado de moverse. La luz de la cruz aún brillaba. Pero ahora, la luz parecía respirar. Con cada latido. Con cada nota que salía de la garganta de Mateo y Rosa. Aunque ande en valle de sombra de muerte, la canción era vieja. Pero sonaba como si fuera la primera vez que alguien la cantaba. Y entonces, una voz. No de niño. No de anciana. De algo que no tenía edad. ¿Lo ves? Mateo se giró. No había nadie. Pero la semilla se movió. Una raíz fina, casi invisible,
como un hilo de plata, emergió de la tierra. No creció hacia arriba. No hacia los lados. Hacia abajo. Como si estuviera buscando algo. Algo que estaba más allá de la tierra. Más allá del tiempo. Rosa se arrodilló de nuevo. Sus dedos temblaban, pero no tocaron la semilla. Solo la miró. ¿Qué estás buscando?, susurró, como si la tierra pudiera oírla. La raíz se detuvo. 1 segundo. 2. Y luego, una pequeña flor se abrió. No sobre la tierra. Debajo. Como si la flor naciera desde el otro lado del mundo. Desde el otro lado del silencio. Y de sus pétalos, cayó una gota. No de agua. No de rocío. De luz. Cristalina. Y cuando la gota tocó la tierra, una imagen apareció. No en el aire. En sus corazones. Lucas. No en la oscuridad. No solo. En un campo. Infinito. De hierba dorada. Donde el viento cantaba canciones que no tenían palabras. Y él estaba sentado. Con los pies en la hierba. Con las manos en las rodillas. Y a su lado, un hombre. De ropas simples. Cabello largo. Ojos que no eran de este mundo. Pero que miraban a Lucas, como si lo hubiera conocido desde siempre. El hombre le hablaba. No con palabras. Con una sonrisa. Con una mano sobre su hombro. Y Lucas sonreía. No con los labios. Con los ojos. Con toda su alma. Y entonces, el hombre levantó la vista. Y miró directamente hacia ellos. Hacia la iglesia. Hacia Mateo. Hacia Rosa. Hacia el pueblo. Y dijo: no lo perdieron. Lo transformaron. La imagen desapareció. La flor se cerró. La gota de luz se evaporó. Pero la raíz siguió creciendo. No hacia arriba. No hacia abajo. Hacia adentro. Hacia los corazones. Mateo sintió un calor en el pecho. No de fiebre. No de miedo. De reconocimiento. Como si algo que había estado dormido dentro de él, finalmente hubiera recordado su nombre. Rosa se levantó. Sus ojos no estaban llenos de lágrimas. Estaban llenos de recuerdo. Él no estaba perdido, dijo, con una voz que ahora era clara, firme, como la de una mujer que por fin había encontrado su voz. Estaba cambiando. Mateo asintió. No con la cabeza. Con el alma. Y entonces, la puerta de la iglesia se abrió más. No por el viento. No por nadie que empujara. Sino porque la luz la abrió. Y afuera, el pueblo comenzó a moverse. Primero, uno. Luego otro. Y luego, todos. Un viejo pastor, que había dejado el púlpito hace años, entró. Con las manos vacías. Con los ojos secos. Y se arrodilló frente a la cruz de luz. No rezó. Solo dijo: perdóname por no haber creído en ti, niño. Una mujer joven, que había perdido a su hijo en un accidente, entró con un pañuelo en la mano. No lo usó para llorar. Lo puso sobre la raíz. Y susurró: si él está bien, yo también puedo estarlo. Un niño de 5 años, que nunca había oído el nombre de Lucas, corrió hacia la semilla. No la tocó. Solo se sentó junto a ella. Y cantó. La misma canción. Con una voz tan pequeña, que parecía venir del futuro. Y mientras cantaba, la raíz se iluminó. Y de ella, salió una flor. No una. 10. 20. 100. Flor tras flor, como lágrimas que se habían convertido en pétalos. Cada una brillaba con un color diferente. Azul. Blanco. Dorado. Violeta. Y en cada pétalo, una palabra. Perdón. Esperanza.
Vuelve. Estoy aquí. No estás solo. Mateo cayó de rodillas. No por dolor. Por gratitud. Porque entendía. Lucas no había ido al cielo. Había ido más allá. Había ido hasta el corazón de quienes lo habían olvidado. Y ahora, estaba regresando. No como un fantasma. No como un recuerdo. Como una semilla. Una semilla de amor que nadie había sembrado, pero que nadie podía matar. Rosa se acercó. Y puso su mano sobre la cabeza de Mateo. Ya no es su historia, dijo. Mateo la miró. ¿Qué es entonces? Ella sonrió. Una sonrisa que no había tenido en 3 años. Es la nuestra. Y entonces, la última flor se abrió. No en el suelo. No en la pared. En el aire. Sobre la cruz. Y dentro de ella, una voz. No de niño. No de adulto. De algo que había estado esperando. No busquen mi cuerpo. Busquen el amor que dejé. Y luego, una pausa. Una respiración. Y la última palabra. Yo soy el que no se fue. La luz se apagó. La cruz se volvió madera. La flor, polvo. La semilla, desapareció. Pero en el suelo, una nueva hierba crecía. Verde. Suave. Con pequeñas flores blancas en cada tallo. Y cuando el viento soplaba, cantaban. No con voz. Con silencio. Con presencia. Con amor. Mateo se levantó. Miró a Rosa. Miró a Tobías. Miró al pueblo. Y dijo, con una voz que ya no temblaba, vamos a construir una nueva iglesia. Rosa asintió. ¿Con qué? Mateo miró la hierba. Miró las flores. Y sonrió. Con lo que nunca se perdió. Y mientras el sol se ponía, por primera vez en 3 años, el pueblo no se fue. Se quedó. Bajo el árbol. Junto a la iglesia. Con las flores blancas bailando en el viento. Y con la certeza de que algunas ausencias. Cada flor, una oración. Mateo se arrodilló de nuevo, esta vez sin miedo. Extendió la mano. No para tocar. Para escuchar. Y cuando sus dedos rozaron la base de una flor blanca, una voz. No en el aire. Dentro de su mente. Como un recuerdo que nunca fue olvidado. Tío, tú siempre me dijiste que las flores no hablan. Pero, ¿y si hablan con el corazón? Mateo cerró los ojos. Y por primera vez en 3 años, no sintió pérdida. Sintió presencia. ¿Eras tú? Preguntó, sin abrir los ojos. ¿Estabas aquí, todo este tiempo? La flor no se movió. Pero el viento, sí. Y en el viento, una risa. Pequeña. Como la de un niño que acaba de descubrir un secreto. No estuve en ningún lugar, porque siempre estuve contigo. Mateo abrió los ojos. Y vio. En cada flor, una imagen. No clara. No nítida. Como un reflejo en el agua. Lucas, corriendo por el campo detrás de la iglesia, con los zapatos azules manchados de barro. Lucas, sentado en el umbral de la casa de Rosa, contándole historias de ángeles que llevaban sombreros de paja. Lucas, cantando en la iglesia vacía, mientras las telarañas bailaban en la luz de la tarde. Y en cada imagen, una palabra. Te vi. Te escuché. Te amé. Mateo sintió que su pecho se deshacía. No de dolor. De una ternura tan profunda, que no cabía en lágrimas. Rosa se acercó. No dijo nada. Solo se sentó a su lado. Y puso su mano sobre la de Mateo. Y entonces, la flor más cercana a ellos, se iluminó. Y una nueva imagen apareció. No de Lucas. De Mateo. De él, sentado bajo el mezquite. Cada noche. Con el crucifijo en la mano.
con los ojos secos, con el alma encerrada. Y en cada imagen, una voz. La suya propia. Susurrando, noche tras noche, perdóname, Lucas. No te busqué. No te llamé. No creí que aún pudieras oírme. La imagen se desvaneció. Y en su lugar, una sola palabra. Escrita en la flor, como si la luz la hubiera tejido con sus pétalos, yo sí te oí. Mateo respiró. Lentamente. Como si por primera vez en años, estuviera respirando de verdad. Entonces, susurró, no fui yo quien te perdió. Rosa asintió. Fue el miedo. Mateo la miró. ¿Qué? El miedo, repitió ella, con una calma que parecía haber nacido de una profunda paz. Yo no hablé porque tenía miedo de que, si decía tu nombre, te perdería de nuevo. Mateo bajó la cabeza. Yo no oré porque tenía miedo de que Dios ya no me escuchara. Rosa levantó la mano y tocó la flor. No con los dedos, con el alma. Y entonces, la flor se abrió. Y de su interior, cayó una pequeña hoja. No de papel. No de árbol. De memoria. Mateo la recogió. Y allí, escrita con una tinta que parecía hecha de estrellas, cuando el silencio es demasiado grande, canta. Yo te escucharé. Era la misma frase que había encontrado en el cuaderno. Pero ahora, era distinta. Porque no era una promesa. Era un recuerdo. Una voz que nunca se fue. Una voz que nunca dejaría de estar allí. ¿Qué hacemos ahora?, preguntó Mateo, sin mirarla. Rosa levantó la vista. Y señaló con la mano. No hacia la iglesia. No hacia el pueblo. Hacia el horizonte. Donde el sol se hundía en el desierto. Y allí, entre las sombras, una luz. Pequeña. Débil. Pero constante. Como una vela encendida en la noche. Mira, dijo ella, con una voz que no temblaba. Mateo siguió su mirada. Y vio. No una persona. No un ángel. No un fantasma. Sino, una fila. Pequeñas luces. Cada una, como una flor. Cada una, como una voz. Cada una, como un corazón que nunca dejó de creer. Lucas. Y todos los que lo habían amado. Y todos los que habían perdido. Y todos los que, como él, habían tenido miedo de seguir creyendo. Y ahora, todos estaban allí. No como fantasmas. Como testigos. Como semillas. Como luz. Mateo se levantó. Tomó la mano de Rosa. Y juntos, con Tobías a sus pies, caminaron hacia la luz. No con prisa. No con miedo. Con certeza. Y mientras avanzaban, las flores blancas a sus pies, se encendían. Una por una. Como si el suelo mismo estuviera iluminando su camino. Y cuando llegaron al borde del pueblo, donde la tierra se volvía arena, una nueva flor nació. No de la tierra. De la luz. Y en su centro, una palabra. Escrita con pétalos que brillaban como el alba, vamos. Mateo miró a Rosa. Ella lo miró. Y por primera vez en 3 años, no preguntó, ¿qué sigue? Solo dijo, vamos. Y entonces, el viento sopló. No como antes. No como un suspiro. Como una canción. Una canción que nadie había compuesto. Pero todos conocían. Y en esa canción, había una voz. Pequeña. Clara. Que decía, no te quedaste atrás. Nunca lo hiciste. Solo, te olvidaste de que yo nunca te dejé. Mateo cerró los ojos. Y por primera vez en 3 años, no pidió. No suplicó. No lloró. Solo dijo, gracias. Y la luz, se hizo más fuerte. No para iluminar el camino. Para recordarles, que el camino, nunca estuvo vacío.
Y cuando se dieron la vuelta, el pueblo entero los miraba. No con curiosidad. No con miedo. Con esperanza. Porque ahora sabían. No era Lucas quien había desaparecido. Era el miedo. Y él había sido vencido. No por un milagro. Por un susurro. Por una flor. Por una semilla. Por una voz que nunca dejó de decir, estoy aquí. Y mientras el sol se ponía, las luces en el horizonte no se apagaron. Se elevaron. Como estrellas. Como oraciones. Como almas que nunca se fueron. Y en el silencio que siguió, una sola palabra resonó. No en el aire. En el corazón de todos. Vuelve. Y esta vez, no era una invitación. Una por una. Cada una flor. Cada una, un nombre. Cada una, un corazón que había dejado de creer, y ahora, lentamente, volvía a latir. Mateo y Rosa caminaban entre las sombras, sin rumbo, sin prisa. Tobías lo seguía, pero ya no olfateaba la tierra. Miraba hacia arriba. Como si el cielo fuera una ventana. Y detrás de esa ventana, alguien lo miraba. ¿Crees que él está viéndonos?, preguntó Rosa, sin mirar a Mateo. Él no respondió de inmediato. Solo detuvo el paso. Y miró su mano. La misma que había sostenido el crucifijo durante 3 años. La misma que había temblado al tocar el cuaderno. La misma que ahora, sin saber por qué, estaba abierta. Como si estuviera esperando algo. No sé si lo ve, dijo al fin. Pero sé que, él sabe. En ese momento, una brisa súbita recorrió el pueblo. No era el viento del desierto. No era el soplo de la tarde. Era una respiración. Y en esa respiración, una voz. No de niño. No de anciano. De algo que no tenía forma, pero sin nombre. Sí. Te veo. Mateo se estremeció. No por miedo. Por reconocimiento. Como si su alma hubiera escuchado esa voz antes, y la hubiera olvidado. Rosa se giró lentamente. Y allí, entre las flores blancas que crecían en el suelo, una luz se elevó. Pequeña. Como una vela encendida en la oscuridad. Y dentro de esa luz, una forma. No clara. No sólida. Pero, conocida. Lucas. No como lo recordaban. No con los ojos llorosos de la despedida. Sino como era, cuando cantaba antes de dormir. Con los brazos abiertos. Con la cabeza ligeramente inclinada. Con una sonrisa que no necesitaba labios. ¿Lucas?, susurró Rosa, como si temiera que el nombre lo hiciera desaparecer. La luz no respondió. Pero la flor más cercana a ella, se inclinó. Como si alguien la hubiera tocado. Y entonces, una nueva voz. No del niño. De la niña que había sido Rosa, hace mucho tiempo. Cuando aún creía en milagros. Cuando aún cantaba con su nieto bajo el mezquite. Lucas, ¿te acuerdas de cuando te decía que los ángeles usaban zapatos azules para no hundirse en la tierra? La luz se iluminó. Y en el aire, una risa. Suave. Como el viento entre las hojas de un árbol joven. Sí, abuela. Y tú me dijiste que si los zapatos se manchaban, era porque los ángeles habían corrido demasiado. Rosa soltó un suspiro. Y por primera vez en 3 años, lloró sin vergüenza. Yo no creí que pudieras oírme. La luz se acercó. No físicamente. Espiritualmente. Como un abrazo que no necesita brazos. Tú me oíste, abuela. Cada vez que te sentabas sola en la cocina, cada vez que mirabas la puerta de mi cuarto, cada vez que callabas para no romper el silencio, yo estaba allí. No como un recuerdo. Como un amor que nunca se deshizo. Mateo sintió que algo en su pecho se soltaba. No como una cadena. Como una flor que se abre. Entonces, dijo, con la voz quebrada, ¿por qué nos dejaste el cuaderno?
¿Por qué la flor? ¿Por qué la campana? La luz se movió. Y entonces, una imagen apareció. No en el aire. En sus mentes. Lucas, en la oscuridad. No en el desierto. En una cueva. Pequeña. Fría. Con la cabeza apoyada en las rocas. Y en sus manos, el cuaderno. Y en su boca, una oración. Dios, si me oyes, no me dejes solo. Pero, si no me encuentran, por favor, haz que alguien lo entienda. Que alguien se acuerde. Que alguien no deje de creer. La imagen se desvaneció. Y la voz volvió. Yo no te dejé, Mateo. Te encontré. Y te esperé. Porque sé que, tú también necesitabas ser encontrado. Mateo se llevó la mano al pecho. Como si pudiera tocar el corazón que había estado latiendo, sin que él lo supiera. Entonces, todo esto, la flor, la luz, la voz, todo, ¿fue por mí? La luz se hizo más suave. Como una madre que acaricia la frente de su hijo después de una larga noche. No fue por ti. Fue por todos los que se olvidaron de que el amor no se va, solo cambia de forma. Rosa se acercó. Y puso su mano sobre la luz. No la tocó. La abrazó. ¿Puedo abrazarte? Susurró. La luz se expandió. Y entonces, una sensación. No de calor. No de frío. De presencia. Como si un abrazo eterno hubiera pasado por ella. Y cuando retiró la mano, sus dedos estaban mojados. No de lágrimas. De luz. Y en ellos, una pequeña flor blanca. Nacida de su piel. ¿Qué es esto? Preguntó, con la voz temblorosa. La voz respondió, suave como el susurro de un himno antiguo, es el amor que nunca se perdió. Ahora, es tuyo. Mateo miró la flor en la mano de Rosa. Luego miró a Tobías. Que, por primera vez en años, levantó la cola. Y ladró. No de alerta. No de miedo. De alegría. De reconocimiento. De casa. Y entonces, el cielo se abrió. No con truenos. No con relámpagos. Con una sola estrella. Que brilló. Más fuerte que todas las demás. Y debajo de ella, una palabra. Escrita en el aire, como si la luz la hubiera pintado con su propia vida, no te vayas. No te olvides. Yo no me fui. Mateo tomó la mano de Rosa. Y juntos, con Tobías a sus pies, con las flores blancas brillando como estrellas en la tierra, con la voz que nunca se cayó, caminaron hacia el pueblo. No como héroes. No como profetas. Como personas. Que habían perdido, y habían encontrado. No un niño. Un amor. Que nunca se fue. Solo, esperaba. A que alguien lo recordara. Y ahora, lo recordaban. Y mientras caminaban, el viento cantaba. Y en cada susurro, una voz, suave como la infancia, decía, estoy aquí. Siempre lo estuve. Y siempre lo estaré. Y el pueblo, que hasta entonces había estado en silencio, comenzó a cantar. Sin saber por qué. Sin saber cómo. Solo, porque el corazón ya no tenía miedo. Y en ese canto, la estrella brilló más fuerte. Y la flor en la mano de Rosa, se iluminó. Y en su centro, una última palabra apareció. No escrita. Sentida. Vuelve. Y esta vez, no era una petición. Era una promesa. Porque ya no había necesidad de buscarlo. Y se abrían un poco más. Cada vez que alguien la miraba, la luz se intensificaba. Mateo no dijo nada. Solo la miraba. Como si esa flor fuera el último hilo que unía el mundo que había perdido, con el que ahora, lentamente, estaba reconstruyendo. Y entonces, una voz. No del cielo. No del viento. De la tierra.
de la misma tierra donde habían nacido las primeras flores. ¿La sientes? Rosa se estremeció. ¿Qué? La flor. ¿La que llevas, la sientes? Ella cerró los ojos. Y sintió. No solo la textura de los pétalos. No solo la calidez de la luz. Sintió una voz. Pequeña. Cálida. Familiar. Abuela, cuando me dices que los ángeles usan zapatos azules, yo no te creo. Pero sí creo en ti. Y por eso, yo también los uso. Rosa abrió los ojos. Y las lágrimas cayeron. No de tristeza. De comprensión. Entonces, tú eras el ángel. La flor se iluminó. Y una nueva imagen apareció. No en el aire. Dentro de su memoria. Lucas, en la cama, con los ojos cerrados. No enfermo. No asustado. Solo, preparándose. Y en sus manos, los zapatos azules. No puestos, sino limpios. Como si los hubiera lavado con cuidado. Y en la pared, pegada con cinta adhesiva, una hoja de papel. Escrita con su letra infantil: si un día no te veo, no llores. Yo no me fui. Solo me puse los zapatos azules, y me fui a correr con los ángeles. Rosa sollozó. Yo no lo entendí. Creí que era solo un juego. Que era la imaginación de un niño. Y no lo tomé en serio. La flor se inclinó. Como si alguien la hubiera besado. Tú me enseñaste a creer en los ángeles, abuela. Por eso, ahora, yo te enseño a verlos. Mateo se acercó. No para tocar la flor. Para tocarla a ella. Puso su mano sobre la de Rosa. Y dijo, con una voz que no sonaba como la suya, como la de un hombre que había sido rescatado de un pozo sin fondo: yo también lo vi. Rosa lo miró. ¿Qué? Cuando abrí el saco bajo el árbol, dijo, con la garganta apretada, cuando vi el cuaderno, yo no lo vi como un niño perdido. Lo vi como un niño que había decidido quedarse. Un silencio largo. Como si el mundo entero estuviera conteniendo la respiración. Y entonces, una nueva voz. No de niño. No de anciana. De una mujer. Joven. Con una risa suave. ¿Recuerdan cuando me dijeron que Lucas no volvería? Que era mejor olvidarlo. Que el dolor se cura con el tiempo. Mateo y Rosa se giraron. Allí, entre las flores, una figura. No de luz. No de sombra. De memoria. La madre de Lucas. Con los ojos secos. Con el cabello revuelto por el viento. Con una sonrisa que no había tenido en 3 años. Yo no fui a la iglesia. No oré. No lloré en público. Pensé que si dejaba de creer, el dolor dejaría de doler. Se acercó. No tocó la flor. Solo la miró. Y entonces, la flor se iluminó. Y en su centro, una palabra apareció. No escrita. Sentida. Mamá, yo no te dejé. Te dejé el silencio, para que aprendieras a escucharme. La mujer se desplomó de rodillas. Y por primera vez en 3 años, lloró. No con gritos. Con un susurro que parecía salir de la tierra misma: te escucho. Te escucho ahora. Te escuché, cuando no sabía cómo. Y entonces, el viento cambió. No de dirección. De sentido. Las flores blancas que crecían por todo el pueblo, no solo brillaban. Se movían. Como si alguien las estuviera guiando. Una a una. Hacia la iglesia. Hacia el altar. Hacia la cruz de madera que Mateo había levantado. Y cuando la primera flor tocó el suelo frente al altar, una luz se encendió. No de fuego. No de vela. De presencia. Y entonces, todos los que habían estado mirando desde lejos, los que habían temido acercarse, los que habían callado, los que habían dicho, no es real, entraron.
uno por uno. Silenciosos. Con las manos vacías. Con los ojos llenos. Y cuando la última persona cruzó el umbral, la iglesia respiró. Las telarañas se deshicieron. Los bancos se enderezaron. La cruz no se iluminó. Se convirtió en algo más. No en madera. No en metal. En una raíz profunda, viva, que se extendía por el suelo, por las paredes, por los techos, y que, en su centro, una flor blanca nacía. No de la tierra, de la memoria, de la fe, de la voz que nunca se cayó. Mateo se acercó y puso su mano sobre la raíz. ¿Estás aquí?, susurró. Y la raíz se movió, como una mano que lo toma. Y una voz, suave como el viento entre las hojas, respondió: no estoy aquí, Mateo. Estoy en ti. En ella. En ellos. En cada flor que nace cuando alguien recuerda. En cada lágrima que se convierte en canto. En cada silencio que deja de ser miedo, y se vuelve oración. Rosa se acercó. Y puso su mano junto a la de Mateo. La madre de Lucas se unió. Luego, un viejo pastor. Luego, un niño que nunca había conocido a Lucas. Y uno tras otro, todos pusieron sus manos sobre la raíz. Y entonces, la luz se elevó. No como un destello. Como un abrazo. Y en ese abrazo, no hubo palabras. Solo sentimientos. Solo recuerdos. Solo amor. Y cuando la luz se asentó, la flor en el altar no se desvaneció. Se transformó en una pequeña estatua. De piedra. Blanca. De un niño. Con los zapatos azules. Con las manos juntas. Con los ojos cerrados. Pero sonriendo. Y bajo ella, una inscripción. No tallada. Escrita por el viento. No me busquen. Sigan creyendo. Y yo, seguiré cantando. Mateo miró la estatua. Luego miró a Rosa. Luego miró al pueblo. Y dijo, con una voz que ya no temblaba: vamos a construir un jardín. Rosa asintió. ¿Con qué? Mateo miró la raíz. Miró las flores. Miró la estatua. Y sonrió. Con lo que nunca se perdió. Y entonces, la primera flor nació. No en el suelo. En el corazón de cada uno. Y cuando la noche llegó, el pueblo no se fue a dormir. Se quedó. Bajo la luz. Con las manos unidas. Con las flores brillando. Con la voz suave de un niño que nunca se fue, cantando, en silencio, una canción que todos conocían, pero que nunca habían escuchado. Aunque ande en valle de sombra de muerte. No temeré mal alguno, porque tú estás conmigo. Y en cada nota, una flor se abría. Y en cada flor, una promesa. No estás solo. No estás solo. No estás solo. Y así, el silencio se convirtió en canto. Y el miedo, en fe. Y el niño que se perdió. Y bajo ella, el suelo aún vibraba. No con temblores. Con presencia. Mateo no se atrevía a moverse. Rosa no apartaba la mirada. Ni siquiera los niños, que hasta entonces habían corrido y gritado, se atrevían a acercarse. Solo miraban. Como si la estatua fuera un espejo. Y en ese espejo, cada uno veía algo distinto. El viejo pastor veía a su hijo, que murió en la guerra, con los ojos cerrados y las manos juntas, como si aún rezara. La mujer que había perdido a su bebé en el parto veía a su hija, con un lazo azul en el cabello, sonriendo desde un lugar donde no lloraba. Y el niño que nunca conoció a Lucas, veía a un amigo. Que lo esperaba. En silencio. En paz. ¿Por qué no habla?, preguntó una voz débil, desde el fondo de la iglesia. Era una niña de 7 años. Con los ojos grandes, como si temiera que la respuesta la hiciera desaparecer.
Mateo se arrodilló frente a ella. No con autoridad. Con ternura. ¿Qué quieres que diga? Preguntó él, suavemente. La niña tragó saliva. Que me diga que no está solo. Un silencio. Largo. Como si el tiempo mismo se hubiera detenido para escuchar. Y entonces, la estatua, se movió. No con manos. No con pies. Con la luz. Una leve vibración. Como si el aire a su alrededor se hubiera inclinado. Y entonces, una voz. No de la estatua. No del cielo. De la niña. Pero no la suya. La de Lucas. Yo no estoy solo, porque tú me estás mirando. La niña se cubrió la boca. Los ojos se le llenaron. ¿Eres tú? Susurró. La luz en la estatua se intensificó. Y una flor blanca, igual a las que crecían por todo el pueblo, nació sobre su cabeza. No de la piedra. De la memoria. Sí. Soy yo. Y tú, me estás recordando. La niña extendió la mano. No para tocar la estatua. Para tocar la luz. Y cuando sus dedos la rozaron, una imagen apareció. No en el aire. Dentro de su mente. Ella, en una habitación oscura. Llorando. Sin nadie. Y entonces, una mano pequeña. Tibia. Que la abraza. No desde atrás. Desde al lado. Como si siempre hubiera estado allí. No estás sola. Yo estoy contigo. Cada vez que te sientes sola, piensa en mí. Y yo estaré. La imagen desapareció. La niña se desplomó en los brazos de su madre. No de miedo. De alivio. De un amor que no tenía nombre, pero que sí tenía voz. Rosa se acercó. Y puso su mano sobre la cabeza de la niña. Él nunca se fue, dijo, con una calma que parecía haber nacido de una vida entera de silencio. Solo cambió de forma. De casa. Mateo se levantó. Miró a la estatua. Y luego, lentamente, se acercó. No para rezar. No para pedir. Para agradecer. Gracias, dijo, con una voz que ya no era la de un hombre que perdía, sino la de uno que había encontrado. Gracias por no dejarnos en la oscuridad. Y entonces, la estatua, respondió. No con palabras. Con una sensación. Como si una mano invisible, suave como el viento de primavera, hubiera acariciado su frente. Y en ese momento, la puerta de la iglesia se abrió. No por el viento. No por nadie. Porque, alguien había llegado. Un hombre. Vestido con ropa sencilla. Con los pies descalzos. Con el rostro sereno. Con los ojos, que no eran de este mundo. Nadie lo conocía. Nadie lo había visto antes. Pero todos, lo reconocieron. Se acercó lentamente. Pasó entre las filas de gente. Sin decir nada. Hasta que llegó frente a la estatua. Y puso su mano sobre ella. No con fuerza. Con amor. Y entonces, la estatua se iluminó. No con luz blanca. Con luz dorada. Y de su pecho, salieron dos palabras. No escritas. No gritadas. Sentidas. Por todos. En el alma. Yo soy. El hombre no habló. No necesitaba hacerlo. Solo miró a Mateo. Y sonrió. Una sonrisa que no tenía años. Ni rostro. Solo, verdad. Y entonces, la estatua se deshizo. No en polvo. No en cenizas. En luces. 100. 1000, 10.000. Pequeñas luces. Como estrellas que se desprenden del cielo. Y cada una, voló. Hacia los ojos de cada persona en la iglesia. Hacia los corazones que habían dejado de creer.
hacia las heridas que nadie había curado. Y cuando la última luz entró en el pecho de la última persona, la iglesia se llenó de canto. No de voces humanas. De recuerdos. De risas. De oraciones. De susurros. De una voz infantil que nunca se calló. Yo soy el que no se fue. El que nunca se fue. El que siempre estuvo. Mateo sintió que su pecho se abría. Como si algo que había estado encerrado, por fin, pudiera volar. Rosa se acercó. Y lo abrazó. No como una abuela. No como una mujer. Como una alma que había encontrado su hogar. Ahora, dijo, con la voz quebrada por la paz, ahora sí lo entendemos. Mateo asintió. Y miró hacia la puerta. Donde el hombre ya no estaba. Pero donde la luz, aún brillaba. En el suelo. En las paredes. En las flores. En cada respiración. No era un ángel, susurró. No era un fantasma, añadió Rosa. Era, dijo Mateo, con una voz que ya no temblaba, la promesa. Y entonces, la última flor blanca, la que había nacido sobre la estatua, se desprendió. Y voló. No hacia el cielo. Hacia el jardín. Donde las raíces ya crecían. Donde las manos del pueblo ya cavaban. Donde las lágrimas se habían convertido en semillas. Y allí, donde la tierra estaba más blanda, la flor aterrizó. Y creció. No como una planta. Como un recordatorio. Una cruz de flores. Blancas. Siempre blancas. Y bajo ella, una placa. No de metal. No de piedra. De madera. Y escrita con una tinta que nadie había hecho, pero que todos conocían, aquí no.